बीजेपी बीजेपी नरेंद्र मोदी डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा डॉक्टर तुलीराम रोंहांग अमर सिंह किशोर बीजेपी हायर लोमा अमर सिंह किशोर हायर लोमा Surolo, kadang may pantay ini. Pinili itu making realong vote kerek a meeting kibang lapen ning aklong pen akiru pilo. People sinali itu making di napatebong ng kokma. Lakenali itu chini pamelo. Kibang ji tarik inko ratro karni. Arju pame tha tarik inko ratro karni. April inko ratro karni nit itum kaching hon on morsing tiso 6 non ST parliamentary difu pen kache toidun BJP pen on morsing tiso fan avut pidong mir arzanalong vut pira itum pahay nampo itum people see pahay lang po polam the chithalo pangte itum akimang alam akam kitpachun pon thegi apan dilhilong ase parliament long itum adiman hemprek amempen kehang kichun chelang aso ke pachun iapan itum omorsing kisofan toidun नरेंद्र मोदी अकीमांग दो इतुम फिर एक बार 400 पार माने नोने फोंग तमे थारोपली पापार से इतुम बीजेपी सरकार दिल्ली लो ako padutunang po pahay tunang po दिल्ली लो तमे बीजेपी पार्टी से नोंता गवर्नमेंट दो बमला नरेंद्र मोदी के जापन पार्टी पिनी आसाम लोंग तमे Dr. Himanto Biswa Sharma BJP ke Japon a party si cari pon bom lang. Karbi Anglong Autonomous Council along tame itum Dr. Tuliram Roenhang BJP a party ke Japon team Karbi Anglong ke Japon a party si non tame government solai bom lang. Pini na tunglong nili arjap ben lam ethetheni ningjelo lake nalitum ahir zume akang hot chugidamta MSC election of hood BJP pen pidong mirar jano nalitum vote jok pen nilipan ng kapahay pen pini MSC gali EM education Dr. Tuliram Roenhang nilipan ng PC nalitum along ating no arja pen lam tan long lo laki ng tumakir jumelo pini itum education a subject ng PDF pen ke duar paguri along ato ano do anang bong same school and not repairing renovation Lapen school akimi tikim pon hegi apan sami itum proposal scheme akimi kitang-tang dado ulo lapen dak kikang do mata natum teklong lo kikang do school long mata natum tekpon long lo laken natum kapacoba ilam takalilo natum mekhini bersami cicar lo teklong lo pini lam takalilang arunodaya scheme sami BJP ben mate Dr. Himanto Biswa Sharma Mohila afan kanghon pen a joksi Arunodaya scheme sa may napilon ang tuma polling session